Azul d aḥmayan, azul fell-awen. Azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul wid i ɣ-iḥemmlen. Azul akk les jeunes. Wa ma ttemɣaren am nekkini, dayen yečča-ten Fox. Donc, akka, nɛawen déjà kul mi ara d-afeɣ akka amkan yelha, yecbeḥ, yemleḥ, iwenneɛ. Nɛawen-d ur ken-ttɣulluɣ ara. Nekkini, ad wen-d-mleɣ. Atan, aql-aɣ-id deg yiwen umkan yettemcabi mliḥ, mliḥ akk ar lǧiha n Tala n Ẓawec, Cɛufa, ar kul. S wacu? S trisiti akken i nefk i Tunes. Tɛedda-d sihi, la force motrice. Ahna di poteaux-nni n tmurt. Ma tecfam akk fell-asen. Teẓram belli Tunes d Buɣni i s-yefkan trisiti. Buɣni i s-yefkan trisiti, yerna ḥeqren-aɣ. Yerna ruḥen wwin-d, fkan-d Smaɛil Buḥafṣ. Meskin ur yednib, ur yeɛṣa, akken qqaren. Fkan-t-id ar i yinaten. Yiwwas ahat Itunsiyen-agi xedmen aqsiḍ-agi. Ur yezmir ara uqbayli i yellan contre ddula n Lezzayer ad yeqqim di Tunes. Ad yagad ad t-id-awin, mačči ala win i d-fkan, aṭas i d-fkan. Pourtant, surtout quand il s'agit d'un Kabyle, d lɛib fell-awen ay Itunsiyen, ad txedmem aqsiḍ am win, ad tefkem Smaɛil Buḥafṣ. Xaṭer trisiti-nni d nekkni i wen-tt-id-yefkan. Tfehmeḍ? Tmurt teqbaylit, anda i d-yekker dɣa Smaɛil Buḥafṣ-agi, tefkam akka i truḥem tefkam-t i Lezzayer. Pour rien, parce que mačči d ineslem, neɣ parce que ixeddem les lives, neɣ parce que yeqqar-d ayen yettxemmim. Eh ben voilà, voilà anda nessaweḍ ay atmaten, aḥlil, neɣ a Rebbi, ma lhant tigi. Mais Tunes, yiwwas kan ad d-yas wass-im, ula d kemmini, ad tesɛuḍ nnuba-m, am nekk s trisiti-nni i m-nefka akkenni, ad teqqimeḍ i ṭṭlam. Axaṭer ddeɛwessu n teqbaylit tuɛer mliḥ, mliḥ. Wara fell-aneɣ nesɛa les électriciens am ikupin trisiti di tlemmast la Kabylie ad alin, am kupin trisiti ad teqqimeḍ, wellah ma tuɣaleḍ ad tesɛuḍ trisiti. Nesɛa les électriciens, nesɛa wid i izemren ad alin, ad wen-kksen trisiti, lexyuḍ-agi tettwalim akka ad alin, ad wen-kksen trisiti, leqsaḍen-agi txeddmem akka. Ad tettɛebbidem ugad ur nemɛin ara, teǧǧam ugad i wen-ifkan tafat. Ɛṭiken ṣṣaḥa, ay Itunsiyen. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. D ayen i jerrbeɣ nekkini. Asmi lliɣ d axeddam di lycée Caɛni Bacir, sɛiɣ taqjunt. Mbeɛd fkiɣ-tt lǧiha-inna Ubiẓar, akken i tt-fkiɣ i yiwen ufellaḥ, parce que c'est une chienne vraiment i lmal umi tettwaxdem, tettwaxdem i tyessawt. Donc, nekkini, amek i xedmeɣ? Fkiɣ-as-tt i winna, nniɣ-as l'essentiel thellaḍ deg-s, tout ça, ini-ak kkes aɣbel. Umbeɛd syin-a, asmi d-uɣaleɣ ɣer Tbuqart, diɣen kif kif. J'avais, sɛiɣ taqjunt, ttawiɣ-as-d lmakla dinna, yefreḥ akk yella restaurant-nni. Sɛiɣ tiyuzaḍ, sɛiɣ kullec, tettɣima bien, après tuɣal turew-d, sɛiɣ-d iqjan. Umbeɛd iqjan-nni ferqeɣ-ten i widak dɣa i d-ittaken lmakla, ferḥen akk. Ugaden akk les restaurateurs-nni. Ǧǧiɣ dɣa taqjunt, taqjunt, après taqjunt-nni yuɣal tewwet-itt tkerrust, parce que tessnem akk Tabuqart. C'est un coin anda qwant tkeryas. Donc, nniɣ-as dayen, yekfa lfilm-is. Ǧǧiɣ aqjun-nni, umbeɛd ruḥeɣ-d ar dagi ɣer Fransa, qqimeɣ, ẓẓleɣ les bâtiments, ssiɛqa, dégoûtiɣ akk. Ad d-awiɣ aqjun ar les bâtiments d lekdeb. Armi d asmi sɛiɣ axxam n lqaɛa akkagi, wwiɣ-d, aql-i wwiɣ-d, nqal kmaṣiɣ s umcic kan. Wala aql-i, wala ayaziḍ, wala tayaziḍt. Wala tura sɛiɣ tiyuzaḍ, sɛiɣ ayuzaḍ, sɛiɣ aqjun. Pourquoi pas, voilà, sɛiɣ tamekḥelt. Nniɣ-as ad truḥeɣ akka la chasse de temps en temps. Xedmeɣ akk le stage-nni, xedmeɣ akk ayen ilaqen, lekwaɣeḍ akk-nni. Ka de temps en temps, ma nruḥ akka la chasse, ad awen-d-xedmeɣ un petit film akkagi, neɣ une vidéo. Ad tt-nwalit. Am akken teẓram ass-agi, ak qqaren Lmawlid Nabawi Ccarif. Donc, bon, ẓriɣ acḥal la date ass-agi. Ilaq ad waliɣ acḥal la date exactement. Ad ddmeɣ portable. Xaṭer, normalement, l'anniversaire de quelqu'un, d'un être humain, am nekk tura luleɣ 19 août 58. L'anniversaire-inu le 19 août 58. Akk kunwi ay Iqbayliyen, ahat kif kif. Tesɛam akk, acḥal la date tura ass-agi? Aql-aɣ-id le jeudi 28 septembre. D'accord. Lukan ad truḥem ar Mawlid Nabawi deg ilindi, ad tafem, par exemple, mois d'août. Arǧut tura diɣen tqabel, ad twalim belli mačči 28 septembre i d Mawlid Nabawi-ines. Ara insi tura, yeɛni, amek zeɛma tura wagi, d acu-t? Acu-t lxelq-agi tura? Acu-t wagi? Ur nesɛi ara l'anniversaire, le même mois, la même date. Hein, la même date, le même mois, la même, enfin, la même date, le même mois, i tlalit-is. Je n'ai rien compris, nekkini. Ruḥ, akken tebɣuḍ txedmeḍ, a win. Ilaq quand même ad nexdem ciṭuḥ ɛla ḥsab-nneɣ. Ad nettukellax kan, neɣ amek? En plus, ad txedmeḍ Mawlid Nabawi di tmurt-ik taqbaylit. I lmawlid Cacnaq. I lmawlid n Dihiya. I lmawlid n Takfarinas. I lmawlid n Masinisa. I lmawlid n Jigurta. Ha, widak xaṭi. Ḥaramun. Nekk, je préfère mon identité, ad sen-xedmeɣ lmawlid i lejdud-iw, i les ancêtres-inu, wala ad xedmeɣ pour quelqu'un que je connais pas déjà. En plus, ur ilul ara akk lǧiha l'Afrique. Nekkni, on est des Africains avant tout. Ur fhimeɣ ara, yeɛni, timsal-agi. Sfehmet-aɣ-tt-id kunwi, inselmen-agi iqbayliyen, yekkaten iqerray-nsen, ttruḥun ar deffir n ccix lǧameɛ, ad serrḥen urḍan. Ma yella wacu tfehmem, mi xaṭi. Ẓer ara, ad tagadeḍ Rebbi di lekdeb, ad tagadeḍ Rebbi di txessarin, ad tagadeḍ Rebbi di leḥwayeǧ, même Rebbi quand même ur k-iqebbel ara. Rebbi-agi ur k-iqebbel ara, ad tettamneḍ s wayen n diri, ad tettamneḍ s wayen ulac, ad tettamneḍ s leḥwayeǧ qui ne sont pas valables. Mais c'est, normalement, tout ça, c'est interdit. C'est interdit pour un être humain. C'est interdit, lɛebd ad, Rebbi, c'est interdit, lɛebd ad ttkellixen. C'est interdit ad yettukellex en même temps. Mbeɛd, sya ar zdat, mbeɛd ad k-inin, remarque, lqanun la yeḥmi lmuɣfalin. Donc, akka wen-d-nniɣ, aql-aɣ zdat ipuṭuyen n trisiti-nni, winat n Tunes. Nniɣ-as ala weḥd-i lliɣ, waqila atan wala ayen umɣar am nekk dihin, ad ineqqec akk neɣ acu ixeddem. Neɣ acu, neɣ yettpicid. Voilà, wagi d yiwet kan question i poser. En plus, bɣiɣ ad ẓreɣ ay Iqbayliyen. Ha? Aql-aken-id d inselmen depuis 62. Ha? Akka, init-iyi-d ma xir asmi tella Fransa, neɣ axir tura imi d-tewwim tineslemt. Aha, wa ken-waliɣ. Aha, ukan. Cukkteɣ asmi tella Fransa. Fransa, lukan mačči d aserkec, d asmerki i ten-id-smerkin iɛerbuben ɣef tmurt taqbaylit, tili ulac, ur tettili ara lgirra. Nutni diɣen taki tɣerḍen, ils auraient dû, ils auraient pu négocier s leɛqel, s leɛqel, ils vont négocier. A xuya, la Kabylie-nwen attan, ma tebɣam ad ken-nɛiwen, ɛṭit-ten ṣṣaḥa, xedmen-aɣ iberdan. Depuis 62 ar ass-a, inselmen-agi d-ikecmen acu xedmen? Xedmen-aɣ lakulat depuis 62. Je préfère lakulat n Iṛumyen. Cfiɣ-asen nekkini, ur yettɛedday ara usemmiḍ. Wala lakulat n yibnan s lparpin. Asemmiḍ, ad tergigiḍ, ad tkecmeḍ ɣer la classe, ad tergigiḍ, cɛel lmaẓuṭ neɣ ur tecɛel ara. Iwi, ḥaca ad d-nini. Iwɛer leɛtab ay atmaten. Iwɛer wučči. Iya nruḥ ar din ma. Iwɛer ma teččeḍ leɛtab deg yiwen, ma teččeḍ tidi deg yiwen, ma teččeḍ, ur ẓriɣ ara nekkini yettɣaḍ-iyi lḥal, ma akken ad twaliḍ aqbayli yettamen s lekdeb. Ma thedreḍ tidet ad k-yekreh, neɣ ad yekkat fell-ak, neɣ ad k-yedɛu, aha kan ad k-yeṭṭef Rebbi, aha. Ay k-yeṭṭef keččini, i yettamnen s rien du tout, i ixedmen acrik i Rebbi, alors que Rebbi ma yella d ṣṣeḥ yella. C'est une puissance, c'est une force, wacu i s-izemren? Ay keččini ara yettnaken, mačči d nekk. Ki wacu acu yexdem? Rien du tout, ur ixeddem rien du tout. Qqareɣ-d ayen i yebɣa netta d'ailleurs i d-qqareɣ. Nekkini d Rebbi i yi-yessakin, mačči d Muḥemmed i yi-yessegnen, nekk d Rebbi i yi-yessakin. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Ay aqbayli. Yak. Ah, newweḍ-d ar wasif-nni. Tecfiḍ anda akka i d-nettruḥu, a Chopin? Ata. Aha, n wasif diɣen dagi. Ḥerzen akk tamurt-nsen. Xedmen-as akk ttawil. Ma tebɣiḍ la pêche, ur tettewḥiceḍ, ur tettagadeḍ, ur teqqareḍ llan les terreaux, ur teqqareḍ llan les risques, ur teqqareḍ llan les tés, ur teqqareḍ rien du tout. Atan wasif a Chopin, ickit, d asdegdeg, ah. Ah, ma tkeččmeḍ ara. Ah, non, non, kečč, wallah, ma tkecmeḍ, maca, amek akka i d-ssaliɣ après? Yakan. Ya, ar dagi. Atan waḥed lmitr ɣef kessar, amek akka i d-ssaliɣ? Iya. Ur tettruḥuḍ ara, xaṭi. Wallah, ma tkecmeḍ ar dihin. Ad nwali ma yella une rive akka iqerben. Ayen kan ar ttejra-ina nwali. Imir yettaf, yetteffeɣ ara daxel n waman. Ruḥ. Nekkini, iḍarren-iw ur ten-ssirideɣ ara snat ssmanat, netta asemmiḍ ageffur, ad tafeḍ yeqqim i ugris, yeqqim ur t-id-tuqiɛ lmeɛna, ad t-id-tkecmeḍ s axxam ad yerwel. Iyya, leḥu, ruḥ. Avance, avance, avance. Ruḥ ad nwali, bɣa Bussen ad d-awiɣ tasnart ar dagi. Yelha umkan-agi, c'est tranquille. Ad d-rnuɣ akka taqerɛet n ccrab. Toujours taqerɛet n ccrab tella. Lmaẓuṭ. Ha, xaṭi. Aẓ-d akka. Ugadeɣ ad tḍeqqreḍ iman-ik, après ad ḥeṣleɣ amek akka i k-id-jemɛeɣ. Atan ur nezmir ara ad nɛeddi ar dihin. Aha, nuzegḍef a wlad, yeččur ddunit. Tamurt, ah, c'est pas sauvage, c'est pas kabyle, ça. Ah, d asdegdeg, ah. Ah, acḥal yecbeḥ umkan-agi. Chopin, viens. Non, non, ttruḥ ara ar din. As-d akka, ddin n baba-k. Iyya. Iyya, ad nuɣal. Kečč txedmeḍ abɛaḍ ixeṣṣaren keččini. Deg wasmi k-rriɣ d aqbayli, tessufeǧǧeḍ. Ruḥ. Ruḥ. Aha, xaṭi, as-d akka, as-d akka, ddin n baba-k. Acu akka win ar? Iyya a bibi, ruḥ. Voilà, ay atmaten. Nekkin acu ugadeɣ kunwi Iqbayliyen-agi n tura surtout. Aha, xaṭi, ur ttqerrib ara ar din. Iyya. Non, non, non. Viens. Chopin. Non, non, iyya. Ya, tplonjiḍ da, ad nḥeṣel. Kan lqay, kan ɛlay ara umkan-inna, ad k-ǧǧeɣ, mais. Mais hna, atan wagi yeǧǧa takeṛṛust-is dagi, normal. Ulac akk ur yugad ara. Ur ad nettɛawad, ad nettɛawad, ad nettɛawad, ad nettɛawad. Ayen i d-nenna acḥal ayagi i d-neqqar tura, ayen i d-nenna acḥal ayagi i d-neqqar tura. Ad twaliɣ d ulac, ur ẓriɣ ara, de plus en plus d asmuhbel. Yettɣaḍ-aɣ lḥal, dayen, nekkini, Wellah, ula d isusfan kfan-iyi lehdur. Wellah, iles-iw yuɣal yeɛwej. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ka d tamazirt, ay ack-itt. D tamelḥant. Tranquille. Tjur. Ah, kuni, acu tesɛam tura kunwi, ah? S tneslemt-agi, ḥaca timerɣiwt. Rien du tout. Il ne reste plus rien. Rien à même. Mbeɛd la tenue de combat i d-ruḥeɣ, ay atmaten. La tenue, winna, la tenue la pêche, la tenue de chasse. Xaṭer ur ssineɣ ara amkan-agi, nniɣ-as je vais le visiter. Ihu, ihu, ihu. Akka k-yeffeɣ leɛqel, ad s-tiniḍ jamais teffɣeḍ. Ad k-serrḥeɣ ciṭuḥ, d tazzla. Yan kan nkemmel ciṭuḥ akkin, après ad k-serrḥeɣ dinna, ad tazzleḍ akk ciṭuḥ. Mi ma twalaḍ aqjun, ḥader anda tẓeddmeḍ, ha? Ma tesplonjiḍ ar waman-inna daɣ. Donc, ay atmaten, akka ad ken-ǧǧeɣ, juste nqeṣṣer-d kan ciṭuḥ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ad nkemmel aḥewwes-nneɣ. Ok.